yake ya thamani ikanikomboa kweli daima. Sasa mimi niko nitalisifu jina lake Bwana. Damu yake ya thamani ikanikomboa kweli daima. Sasa mimi niko nitalisifu jina lake Bwana. Damu yake ya thamani ikanikomboa kweli daima. Sasa mimi niko nitalisifu jina lake Bwana. Amina. Lakini tumefika tamati, kipindi kingine kinaingia, kile ambacho tulikuwa tunaongojea. Asante sana kwa madaktari wote pamoja walitafuta ili suluhu ya magonjwa ya kutisha. Hawaelewi, hawafahamu, japo elimu wanayo kubwa, ni bure asema Bwana. Madaktari wote pamoja walitafuta ili suluhu ya magonjwa ya kutisha. Hawaelewi, hawafahamu, japo elimu wanayo kubwa, ni bure asema Bwana. Watatafuta, watachoka, watatafuta na bado dawa pekee ni Yesu, mwanadamu hataweza. Watatafuta, watachoka, watatafuta na bado dawa pekee. Wale wanatembea kanisani, tafadhali na waomba mpate nafasi mkae. Kama nafasi haijapatikana, nje kuna viti vingi sana. Nataka tuombe. Mtakatifu Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu ya harusi ya leo. Asante kwa vijana wetu ambao wamejitunza vizuri katika maisha yao ya ujana, na siku ya leo wanaonyesha kanisani huku kwamba wamesimama imara, na vijana wote wafuate hiyo mwigo. Tuomba utuongoze tunapoanza hadi tamati, ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Haya, hebu nione matrons pale nyuma. Yani mine tinangaki abalisi n'abadikoni bono tutenenia abantu goswa turara chake nyangi. Bali bono bataraswa kora batigera aguo. Tumeelewana kweli? Wale ambao wachaingia tafadhali naomba muweze kusimamia hapo, tunataka kuanza harusi. Bono batigeri agugo. Twaruchinga kichisa ina abantu bonse basoe kanisa ime. Bono tutaete baruribaga enyange chake komachi. Aya. Taito imokio koboko igongoroki, na sasa tumestopisha watu, tunataka harusi ianze. Aya. Aya tuanze matrons. Aya tuanze.
Itakumbusha siku Yesu atarejea kunichukua kanisa lake. Ndoa sio. Haya. Tunataka kuona harusi ikiingia. Igamba kwani bwairire buya. Igandole kwa ishara ya mikono. Hallelujah. The Lord is good. And all the time. Biamono ndoche buna bante mule sumati. Yale ko buna ni chinyangi tuwalo kubwatania chinyangi chinyinge sana nyomba. Igombi yamona asenge nchoyo gocha. Ase nyangi naende nyangi iye koleto mogoko yakuinyori onye gwakorete nyangi yakuinyori tukoliri gwakorete naende bali batarakora na barobwo banyakwe aligania bagakambale banginambale nyumba batarakora na inwe chitarisheni kwa sababu harusi ni nzuri sana. Kwa majina anaitwa Pastor Peter Aricha. Ona akabeira kona asabire libaga kiagera nimbwate ki function ibere chigendreta ase district yane ya Keroka. Function ni agendrete bono igabuna tura ya retirement ya one of my members. Ne function ya kabere ego chaka saa 8 timati se saa 8 cheikire. Function ya kabire gochaka saa 8 ne function ya evangelistic campaign. Gona ginasa ba pastor libaga buna ke gotoka buna na arolire chinsa chiajakire kolengana choba ni ngende. Igata wise for the interest of time na waombea mema Elder Evans Maroko tinda korora igo ne rogera buna goikangiche ne familia aye asengencho yenyangi yo mwana obo. Na watakia mema na waombea neema ya Mungu ya kwamba ikapate kukamilika pasavyo na Mungu azidi kuimidiwa na kutukuzwa milele. Mosese niwe musabera abana aba kobaho chiko chaka safari aba yenyomo Nyasaye abasese ni goikomo elio aseredera Yesu Kristo yoromotori. Thank you. Matrons, nataka tuelewane. Elda Mungale, tutaki kuona watu wakiingia wakitoka. Pale nyuma tunataka kuona njia iko very clear ili harusi ianze kuingia. Kama hujapata nafasi ya kuingia ndani, tafadhali na kuomba ungojee harusi ingie kwanza ndio upate nafasi ya kuingia. Matrons, inua mkono kama mko tayari. Thank you so much. Tunataka kuanza sasa. Tutasame tu kwa macho na to reduce mambo ya kuongea kanisani. Kila mtu kama uko na mtu karibu ambaye anaongea mwambie hapa ni kanisani, mkumbushe tu. Mkumbushe. Kuna watu bado wangali wanaongea. Ninaona kila mtu. Aha. Kuna wengine para hawajaacha kuongea. Hao waambie hapa ni kanisani. Haya, asanteni sana. Haya, tuanze sasa. Nilisema kila mtu apate nafasi ya kukaa. Kama hujapata nafasi ya kukaa, tuomba utupe nafasi pale nje. Sitaki kuona watu wamesimama pale nyuma. Elda Mongale na Dan, make sure kila mmoja amepata nafasi ya kukaa. Aya, matrons, take your positions. Aya.
Seventh-day Adventist Church. Today we are here live on PF Commander Saitoti.
kabeange estango chale pastor nero ranyale kuiraniriringa nelio. Announcement. Esther, be ready. Calvin is coming. Announcement. Calvin, be ready. Esther is coming. Motare bwango kebono. Announcement. Esther, be ready. Calvin is coming. Announcement. Esther, be ready. Calvin is coming. Announcement. Calvin, be ready. Esther is coming. Mwana uyu nabaragera buya. Ego tabu atinchara tiga kenangi. Inapendeza sana. That is the special announcement of the hour. Matrons mtatuelekeza ikiwa amefika mwisho, tutamuona bandi itachezwa pale ama cheza kinanda. Napata bestman pamoja na anaitwa bestman opposite ya Enaki. Best? Na boy bestman. Calvin is coming. Announcement. Calvin, be ready. Esther is coming. Asante sana. Naomba sasa watembee ikiwa waje tu, tumepata hiyo announcement. Asante matron kwa kuelekeza vizuri. Naomba ucheze kinanda ili tupate ndugu Ezra ambaye ni bestman pamoja na dada Ruth ambaye ni best. Naomba pastor nawe uje ili tushirikiane kwenye hiyo hapo waleta hiyo timu ambayo imebaki. Waomba utulivu kanisani. Imagine tuone kazi yetu ikisimama mpaka wenye harusi wafike kanisani. Haya, tunataka kuona sasa bestman na bestmate. Bestman yuko huko mbele.
mwana uli obwata announcement bona andi na bagocha. Haya, mwelekeze mbio mbio. Announcement. Esther, be ready. Calvin is coming. Amina. Bono tara liyo kaiga mukwana na ande. Tara bono mukwana na ande ino. Nchugocha ino. Nchubono. Nchuliyo kainu bono. Inchwa. Kuja. Bia mono sana. Matron isbaiton tuwe basi nini. Na kiagana ntuwa bairani elia kabere. Lakini chingurumba bugate kwa sebono. Bia mono sana. Na inu mokine buya nyasaba kwa nyasama soma ino. Moba abana baya bako korera nyasaye meremo. Ne sauti ya soprano. Announcement, announcement. Esther, be ready. Calvin is coming. Announcement, announcement. Calvin, be ready. Esther is coming. Pia mono mwakolire bono, mwakolire. Pia mono sana. Pia mono. Na kimoko batevya. Asante. Waongoze wakae. Pastor Aya. karibu. Asanteni sana. Naomba utulivu kanisani. Ndugu Kevin, naomba uchukue hatua 3, usimame pale kwa kapeti ya red. Nikiomba matrons pale nyuma mutuongoze biharusi na yeye achukue hatua 3, kisha tutaruhusu kinanda icheze waweze kutembea pamoja, wakiandamana pamoja na wazazi wao. Sijaona mzazi wa Kevin. Mama na baba mko wapi? Taomba mje huku mbele muweze kusindikiza kijana aende kutafuta mke wake. Abaibuli ba Calvin Mose Omori nero mogaka Thomas Omori amona omongina Pacifica Bosibori ose Pacifica Bosibori ngabere. Asanteni sana. Kevin, chukua hatua moja chini pale. Songa chini kabisa. Songa chini kabisa. Hapo mtamruhusu achukue hatua moja mbele, nyinyi mtoke nyuma kidogo. Toiwana nira Bible moko mutangani akeiga momoruma gagenge njogete. Haya. Mama Esther na Baba Esther nimewaona pale nyuma wakiwa wameweka msichana wao katikati kumsindikiza.
Aya, tuwaomba kinanda icheze ili waanze kutembea. Taite kubolili swali
ase umusangirire kano ningo okorua omoise ko Esther anywa mwe nomo murokoroku Kevin Calvin korano ndeta iyo naro angatai mogetio kabako igor aya moya wana tebe ngakia goteba tebe lietali yao tebe gose gwanchira manganayo mbia mara basta Marieta Nevanis Ongwenyi Maroko nomong none andoro mwanjone Heren Mura tuanjire kuru mwana Esther anya ko gakunyomwa no mwanjo yo yachodire Kevin bia mono omongi na mangana ina bale na nje na itabire bia mono sana asante sana bono Calvin sukamotwe kwa nia Bible ona Bible bakwana nina barobua bia mono sa Bible ba Calvin mobe kando Bible ba Esther mobe kando motengera kuruo moroji baba ko baba ikia sababu enarete goika bono barona batengeri bono Calvin sukamotwe o kwa ni Esther omobeke ensemeri atakeire kobekwa omanya gonjo ko chake gotara gocha tango torara go sinama yeta senko bokoki mosubati yakoba Calvin, go ahead. Bible na bata mote nense mo motengere ense mo nkuchia na kuchia motige njerebe kiria igo Kevin mobwato mobeko koboko be oncho ke bonuri gereri gocha kia gokorekania guna arori kwa musa gusire bori gose kwa musoka mokwani bono twakoire ribaga Kevin gara soka ke naga ne kanisa na Bible batengerete kuruensem kulende mbuya bono inchubon aya mcheza kinanda wetu korati kabatene ne go matrons abaiboli bali bankonyera kurumage gali mubatangani gocha taite batene na sabagu ikarasa batengera muna bana babo bakomaje nali batanya kubabwati kurumage gabaroset batangani gocha I know they are tired batangani gocha inchu muira ne bakabana kero montaru enjere yuto taite korra kere kiria bone kanisa ikarasa tuketi wote tuketi kila mtu akae kukaa nogo ikarasa abaiboli ikarasa sikora namoro jesu nogo ikarasa matron sparai bali bala sabana babu bago ikarasa kurna bali bana kurna total le kero monte kanisa ikarasa pi lege ando kere que así es esta muera ni ay best made kabema ga best man and best kabema ga ya ba ya ba ni ta bono Kevin
Calvin ga ikaraste kara iwe tange genteke kiali. Pastor na arosire pia mono saa. Naomba kanisa tusimame. Wimbo nambari 250. Choristers. Kani tuko. Haya twende. One stanza and the chorus, twende. Otorange yo mongambio ito toi karase. kire ase kanise kurangirwa serieta liao koba kiroringa tata nyasaye una babeire bakona gusaba na kuganya lero iga ngunyara koba bare bagukura umuyegobo na guchaka ubugima bondo boya tata nyasaye gitumenya tasubusubenze kuyaliga ni kumira namo naye kuchegora samarelia kabere tware gusabanga ubasenie na intwo igotosenie ekiagara twamanyire tata nyasaye ege korweke abana baiga bakora siri tukuria rero umunderero mono ni ogekuraga kiria urache gokorera ekanisa yao kurwa subusubenze na sengenje itugusabanga twensu na begeni tata nyasaye otokonye kobao elio toswasenkeri watorose iri kurwense bekuburuso bono genda ko munyakerogo buna turabe tokwenda ukatwakurire na kugusaba no gosemeria aserita Kristo Yesu uyoromo bolito amen. Asanteni sana. Tuketi na tuwe watulivu. Kama kuna mtu ambaye anaongea karibu na wewe, mkumbushe kwamba tuko kanisani. Haya. Nataka niwalete wale ambao tunashirikiana na wao kutoka huku mbele, lakini kabla nifanye hayo, hebu nione wenyeji walio Kenya na district nzima ya Lion Sune. Inua mikono hivi. Karibisheni wageni. Asanteni sana. Watu ambao wametoka Matibo district, inua mikono hivi. Karibu sana. Kumbe ni wengi kutushinda. Karibu sana. Huku mbele niko na wenye ambao tunashirikiana pamoja. Pale chini tuko na Sister Spinika ambaye ni church clerk wetu. Spinika, tusalimie. I greet you all. We greet you too. Tuko na MC wetu Master Nepson Gekom to SDA Church. Ulio gotera ngatigeria digena. Pia mono sana. Elder Kennedy Mbaka ambaye ni mzee wa kanisa la Rio Kenya. Amjambo nyote. Karibu sana, Mungu awabariki. Elder Ezekiel ni mzee wa kanisa kutoka kwa kina Kelvin. Elder, tusalimie. Abakwa ni mwesi mbia mulega. Bia mono. Pastor Onchuati ambaye ni district pastor Matibo district South Kenya Conference. Wapendwa katika Bwana, wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Thank you. Pastor Evans Masongo ambaye ni stewardship director Nyamira Conference. Wapendwa katika Kristo na wasalimu nyote, hamjambo. Nakibona mogo itabangora. Onyanyangite koleta magoko ingikira arenta gosibunense saletiga. We want to say thank you as abanyangi
Esther, we are proud of you. Vincent, we are equally proud of you. And the parents as well. Bwana wabariki na makanisa kwa jumla kwa kuwalea vijana hawa kiasi kwamba leo wamefanikiwa kuaga ujana wao kwa heshima. Bwana wa mbinguni awabariki. Pastor ambaye ni ataunganisha, karibu sana. We are happy to see you. Pastor kiongozi wa district hii, boss, thank you so much. Thank you so much, Pastor. Wale vijana ambao waliitwa marching squad, hebu simama mfanye hivi. Honorable boys, si wanaonekana vizuri? Wanya tobugate kanda ntoba inyoli. Kosenkwa ile namba. Mwaira chinamba. Ombia mono inuna bantaba ya. Abaiseke tenena. Tenena. Abaiseka baba nembali maritatu. Bono mo konyorundega mocha akeraini. Mombo liri baganjengo chakoba. Tukwane. Bia mono ikarasa. Matrons wetu simameni. Matrons. Si wamefanya kazi nzuri. Can you wave to us matrons? Thank you so much. Niliona Shepherdesses wetu hapa. Shepherdesses. Simama hivi mtu wevye kaindiri. Walikuwa wengi. Aya. Thank you so much. Pastor ambaye ataunganisha harusi ya leo ni pastor wetu Dominic Ongiri Mokaya. Pastor, karibu sana. Elda wangu ananikumbusha. Kuna watu walitoka Gionsel Church, Nyaikuro district. Muko wapi? Bantu bali Gionsel, tenena ngotora usemu achabuya. Tenena iga. Tenena na bantaba ya kabisa. Abana ba sobo omulisi Evans Maro. Tokwa ningo iga. Basi maere nalibara achabacha na inde. Biyamono sana, inuna bantaba ya sana. Pastor Dominic, karibu sana. Pastor kwenye kwa wakwani. Makwani Koranji. Bwana asifiwe. Pastor Boas district, Pastor Liosune district. Ni pastor wa Esther. Abana bamonene na bakwani rimbu ya mole. Buyamole. Asana yuko antu bako kwane Kiswahili. Mata kete Kiswahili. Kama kuna wale wanasikia Kiswahili, tutaongea Kiswahili kidogo tu, sio mingi. Abana bane Kafin na Esther Monyabere na Chereli wake amaherezo taliga nkurwa ni nunda chengereza. Pastor Boas, thank you so much. Unatuwa kuana naye nga enyange iya soi nyumba ngochande wakolira bo naende ndoche nga igotole buya nabuna ngocha kurwa bumbura teyo ige nyange ye ondeta abasokote abanga yanyoliru. I'm so grateful for Pastor Masongo after a long time, Pastor. Karoto gushiriki n'abarai baitu ase nyange buneye, we feel so good. Nonye nche eshabadesi yani no yalenge yatige nyolire izikabuyere. Ono shabadesi ona sole ndocho chire olia. Yonde mubasa kuboranga murandio yacha katiga mungena wayatali gocha nyangiere. Ono ogonte bali mumuroli twale komo ande atere pashe natiga maria elinde nkolere gasi. Ese kotoko mondo nara utamanyeti nje Pastor Ongiri Dominic oyo mukayande seitera lichache gonde chaplain Nyambali High School. Igo awanaba, both of them they were at Nyambalia a few days ago before they relocated to their new place as our colleagues. And they booked me in time, and the pastor to wait to Watan. And sincerely, to atale nabo as a savali ya wayobosai, asokote waninga na kinyo mere na ending challenges kibuate.
So lero yaikire rituko rinene ekero tuguchikuba bwatani. Lete tusabe tuchake. Gracious God, speak to us now, because this great occasion of our wedding is simply pointing us to your coming. May you prepare us for your second coming. In Jesus' name we pray. Ase gitabu gekoro kwosea mukimanyita asike gotoka abantu mbali bakabaire kanisa bagasomire bukumono mento simbakite bagatiga kanisa yaliyo Kenya Osea 2:19 gento nkere gukwana ndaite ko batebi why we must come to church to wed. Osea 2:19 muntu anyolira soma karatura senye buya mono baba abantu bagosoma buyega komuranje mwara abantu nyine gitamtam ekanisa ikyari nabake bagosoma bo nakinyangi ekitabo kyateba ninkoliere boko lakini ebuku yegesongero teliko gotiga in darkness iyagoteba nga Israeli ninkoliere boko elinde nkonyuome obe omurugione goika kale na kale. This tells us that God was addressing the Israelites. Peter akara gukwana guru yaba Israeli igagoteba nga inwe negesa kwege chole kya Nyasaye abumbantu kya wa address you abegeni yakubateba inwe n'aba Israeli egesa kwege chole kya Nyasaye naga Nyasaye agoteba nga Israeli nimbaliere boko elinde mbanyuome moba amona inche wika kale na kale ikonta tekoteba nga Nyasaye oliereire mwanya bantu oboko umate buna bono konye kafi nobo oliete boko ukagenda sobo mwana oyo ukabatebi nga onyigwete ndusi omonda baganja eliko nyore esto gotebiri nga nonye ninje una watebire nga mbo mwanjo nabondo chinga naro lizingambuya ukaenda ukatebia Bible na baro baganja egende ekigwakorete egekoro kwokoli boko ugacho ukagenda ukawuruko kabatebi nga timbu atikende lakini keliga kenda anyole nimbae ukabera nerimbu ya mono obuna bubokoro kwoboko obako bukwaliete ndero bokwikirana aiga Nyasaye agoteba nga oliereire egesa kukya mwanya bantu abachore baye bali bakumuitaba obaliereire oboko abanyuome baba baye wika kale na kale iga bana bomonekero mokorora tuguche nyangiga mokagana malidadi tugucha tali byagu byatorenta igo twachicha wetera ase nyangi abana babiri baralerie abantu bagocha ase nyangi that don't forget inga Nyasaye otoliere iroboko naende ngocha ali gotuoya eketogo kora no mubwekano bwe nyangi nene eye Yesu atete gokoregesa kya mwanya bantu. Praise God. Una wache nyangi ya mwano Nyasaye. You have no reason of missing ase nyangi elia nene. Oise ko batobo omanena ise gocha no nyemambia omanye ko misi ase nyangi elia. I'm telling you, you don't have an excuse. Ekare nyangi eye yakora leiringa Yesu ngochari otoliere iroboko and he has done all that is required elitonyuomwe ngakimoko iwa Yesu akanire esira takweta so musalaba aga akanesira esira
in the sense inga ekartu akorte bibe igo tu atananite kurwasi Nyasaye. Jesus came and paid that which was required for us to be called God's children. Nagiako rapetire rakare kukwana moinaringa agakana liguri muntu ndatali gocha gwakana agatwakanira. Unaona Calvin ni manyete na abororetiwe. Kera agenda ali wo lisi olio minto mulisi amatenga no mato mwana unga na so ametaga ka form 4. Na Calvin achigwete tenga nonye ninche niso ametenga ike university. Lakini akamatenga mato bana ayo koira achikomenya na inwe nini mubwate faida akaboroliwa sedembwate siringeli bwa 50 yoli bono to baka akarwe kiarwete agakana na into abana ba Nyasaye unatulema atwensi nobody otara akanerwa omaneno toliere iroboko na endo akanire kerigetakeire egento getigarite no gocha gotoi ayakaro kwerigeri na bokoranga toisaini tolikieni tosometi lakini God has paid for you and is coming soon to take you home. Praise God. Gato basa kuanga tisigire over kuranche bwanche na yobe asegonde eyenene. Tete gosome kebungo gya kabiri. Kebungo gya kabiri gekurwa se Yohana isan ibere ibungo bitano. Yohana ibere ibungo bitano. Nyina agatebya abasomba linde lyonsi ari abatebye muri kole imayeta abantu muri maye kanise n'abasomi bebuku abana bamonene eyene nyangi yabete asakoro kukana ya Galili enyangi yarenge gokorwa mayeta matuko atano na abiri bantu bale gocha tairero ebintu byabolire abantu mugo ogotomeni agantu iga ngabono nekeki yoka mogotoa lidia abantu bali gocha barusobo muiseke bamenya womomura bakoragira for 7 days iga karamo korange nyangi akabakana ya Galili inge divai yakaera to basoka it was 1 day 7 days abantu bakunywa masacha na makungu bakuragira edivai yakaera bone karo yaera abantu bagachandika sana na indi nyangi indi yonsi yale gokorwa edivai yere omusacha oyo alinge ko declared bankrupt abantu basobo muiseke bate banga oyo takunyara kulinda muise kuitu igolinde okoera kuliwe divai. It was a total humiliation aso musacha oyo lenge uchi konyoma lakini umanyete ngina Yesu agacha karwa advice asaba koli emirimo balenga senyange akabatebinga epati tobwate Yesu nwara mona into Jesus is with us kende yonsi ara abatebye mokore even if it looks so impossible never again takubatebi inwe imokora gosenkebe lakini you do it because I know him. This is my son. He's a unique child. Once he has spoken, things can happen in a different way. Abana banya saa karwado baisiyeye ono akaiga Yesu kubatenga nga kibono mutaya tivai gosi atare akabate ibucha maji bakabucha maji emetungi ya lengo emetungi yeye njalenge ya macho kunywa go yalenge emetungi bale gwesibeli na kumaita ba Israeli ekaro balenge gwesibia go bale gwesibia ebuse eli bale gotara nero omwali basibigwa yagera boro kinga bono bachenekire igone metungi etalenge yokobekwa mache yokonywa lakini akabate inubucha mache ne metungi and you know the Israelites were very keen bono bagakumina ki emetungi amache tokubucha na yake lakini yoma ita kamanya kukolera kubate binga bono test ya mache. Actually this was the worst part of it. Nga kyoko bucha mache kuri mutungi bugwesibia
naende nabo kwali gwesibeli paka omubiri orojo omonto arakwa majare karaya gotenga sibango igubuna ng'akiare naende karaya nere ogwesibeli omubere nere gosibie ebinto no sibe no, but they had to take the instructions ng'aki instruction chire onchanga machayo bagachikonja bakanyora agwansa amacha yabeire divide abeire gentekia abana bomonene. It was not so easy in the way we see this thing, because I think it's so difficult to convince the mind that imetungiyeye abantu bagwesibelia nkonyare kanere etware divide engiya naenda abantu baranje. But by the word of this mother muna abasemetie abantu aba bakaje ke tata ndushine ntekia ile rango mukubwa onje nera gaonje omo eli akanyone gentekia ke abantu kubarro tata banene babo baonjire bagaka chimboto bantu bakayigota Yesu akarusio busuko banene obu musacho oyo bwenyangi aliko chakonyora abana banyasaye. This story was not written for the sake of writing. Iga goteba iga onye muhaliganiri Yesu into your wedding. It doesn't mean there will be no challenges in that marriage. Challenges will come. But the goodness, he had invited Jesus into the wedding. And therefore, every challenge which came upon that wedding, Jesus took over and solved the problem. Oh no, Calvin, you could have married outside there. And in fact, that is marriage. Lakini you didn't do that. Inki wakorete ugateba nkogenda mwanya sai ugaikera nikeriyo monene atebete nyagakire nyumba ngumerane n'abantu bane bono gwachira to seek the face of Jesus Christ naende kumwaligania in your marriage so that he can solve challenges and problems which you will meet with. Ekarora sesabali yenyoma ndangondo abantu ali mwanyoma metekale mukia maoko iguru abali liswali linga munambo liriko lakini mukingo mam akimoko renywomo ndaisigere musibacho igwanjete kwali koroka sweetheart na bali sweetheart bakabona no mate na bago komine bikokoro bako gochanda lakini even so asengenjo kristaro akichwa na omale mereneti osebano kake iko na inwe na wanda tata Calvin. Because of Jesus, this is not an angel from heaven. Esto yobunumuro jega. Akomineli na bokolera boki. Njengo kotebe. Lakini because Jesus has been welcomed into your life, he will take charge and control. Esto tiango tebi. Musacho yoro jogo sekaya ngora igumu muamu obwata maina marabu. Na bora akagiringa tamanye tikotogonya. Lakini we tiango tebi. After 10 days, kanyaruru kwana linga na bako okane kuba yaka. Ominyoke kuchase kitobo linyoko nesi minga mama. Abinyo America. Inchabunando che ngotigande binto ga iganjiche for consultation. Omongi na toba sako muanjera. Omate abinga na baba sacha balego nonya iso tomanye tinga na bakora antokonyera. Egero mwana ojo gosenaleme. Things happen in a different way. Challenges come in marriage, but with Jesus, all things are possible. Praise God. Eki Yesu wana atebire moke kole. Calvin bono ngo atebinda mangana Yesu atebira abiruka. Litangani. Kwande kitabu kya Efeso 5 ekifungu 25. Mongino lyo gosoma sengenjo gosoma bwango. Ondole magega na bora nyole ngo koige tamtam. Moko eke eli moko nga mongeru mongino. God bless you. Soma bono. Na inu abasacha. Mwanja bakungu baino. Igu Calvin. Aiga obwanja ni buku kwanirwa.
tari bori abantu babwata maito muntu nakothinga ngwanjete enekeroko moigendo gosogo tebi ngwanjete aseng'encha emiti konyora egento gete obwanchani bogokwanirwa abasacha babwenete gwancha abakungu babo n'obwanchani Kristo atwanchete gendo ogendo mente kitabu ekiguchinso somo iguna kyoteba yotenga ekartwaringa ababe tutabwenerete agatwancha ng'anchere ngotebinga this wife of yours kyare kiteka chinkega ngomatekere ande kobe wife igontete kogotebinga omwanche bunari okonyora ngo stamari agututura to mane mukungu kibona nareta ta okoirege kagukwana omwanche bo ekere Kristo gatwanchete nobore ubweito omwanche omukungu oyo nobwanje ni bwonsi omosibati otaigo jakobaiga abangine karo bagonkiri ndirakora mini oba very careless kwa manyorare chindera chamabere mubero mugima abana bamonene to basabitaka goteba ngabono nganga kibona abiru muchabuga no musibati oyo nkwana komonyora kale muchabu manyete chinga kyuko mochika mumirane igokonyora esibetie akeja kebiguta bigotioka bono nabo igwete buya bono ngoja koswaririko aho korigas ari ndo mwana igoja komumira bakokumenga oyo nesa lakini gose narota ekyaro komonyorare in a very funny way igwa abana banyasai ebukwe goteba as men twancha abakungu aba baito in their weakness in the way they will appear even that which is not palatable actually to banje because Jesus loved us when we were not fit. Praise God. Igo akia bana bomanene, this is a very special message. Igwa Calvin ntegerero iwe oinyore kitabu kya Yohana okagoteba nga kende gyonsi ara atebe mokore onye Yesu atebire twancha abakungu buna Kristo anjete nabato gochikokora basaja bange bara nonye munambaligirite kurwa masi imuri gokora buna Kristo agoteba goma menyete njira yainu igo mutete kogendie bintu buna muigwete eki Kristo atebete kero kimutageti abandi baino abakungu ababwata amasambo yani uko mungwani mongina joko inyolinga na babono litu abotate batibwike kanisa to okorega kwa matebinga mangane kanisa na erete bono ntegerero iwe abasacha beke uzi babako bamane bagwacho tegerero iwe Calvin oigwe una Kristo agoteba igateba omusacha bwanje mukao una Kristo anjete kanisa kanisa etabwate kieni etabwate buya lakini akayanja and even now igagenda kuyanja na koyerosia elinde muwenere. Praise God. Abakungulende baba na kihate aba 22 ekitige staiwe ngana akoli roborandia egara unando chesta kuna komogoranga nkibona okubuchelia mangana ese le bako na komogorera kono kuna kubuchelia mangana yatige ntunto manyete muna toko anda komenya lakini sitenda gosomera ndero lyukambwate soma verse 22 baba 5:22 esaiwa inwa bakungu moiwera basacha baino buna moko moiwera monene iwesta egasi kwaewa nokoiwera Calvin oko moiwera buli nima etesta no masomuri ando gosomisa yazi nkali na Calvin nima etena masomwali lakini ntegere babone to basa wikanga kiende omanya kuhanga komo iwera abasacha taimono bagoteba nga onsibeli kiyanga igakobeke yango musungo kwa manyanga nenchabo igaya kabe ko musungo omo iwere osibi to basa ujaka bono gose no njine graduate ose agu ono na makokata bwati oiwero musacha kagoteba nga gendo ndosali rongoli to chaka nga chinsechi rongoli njare korosi bono igotete korosi echae estaiwa mangana ina bakoreka na make lakini na matindi abangina abange bara omugaka na bateba oteba igendeke lakini umongi no maya kumusyongorokani omukani ngekinge yako nonye ninche goikonyigwe yani omukani pi mugaka bono ocha goikasa goteba ngakai ndocho muchiwe bono na chinguru chaelire bono tigankire omukungu akoregentoki
bakungu abamokaga nga boli n'obwali ekoro yaikeire omusacha abekira machokinse wano ogotigeire kyarari nayo gukwana atabangina mbara ekera gukwana no enokoyana tokoyana agukwana yanyo atari kwayana matengo sokali namanganande abana bo manene omusacha obora nga yaya libaga abantu barayigunga ngo nakoma nande ngetigangire okira ogotigera bande bintu byonse byaba naye nonyene eri ekogenda kulima nayo ogusabwa mukungu yani mugaga gotanga roro monge na nyomba abo agotebi nonyene kerege sire kegusabwa yani okonyoranga no monge atarateba ata nene mambo yote. My dear brothers and sisters, abangina mura iwera basacha baino tegera basacha baino, listen to them with an intent ear moiwe inkibago kwana oko iwero musaja tali obusomba baita bangina bajeta sakoro kupenking baganda kuligi quality ono akya bangina bainwe onye muri abaliri kinogo na kyoro kyo kuligi quality inwe muri kukwana pesa inwe naturally oise toikomeranderu ono na kyota kete quality abali mwali mawosomye hesabu 1 + 1 is equals to 2. So wetio yatebiri 11 inero baretira senyangi igumba tebyana bamanene igonda tegote abanga itukondiyo omusaja no mukungu barabe iko tigande kere from the pulpit here. We will never be equal because the way we are made, it is the way who designed it so, and therefore he never designed us to be equal. Igata betenga omukungu aiwere omusaja, and that is all. Listen to that. Failure to do so, there shall be a problem in your marriage. Igomolende asoko iwera eliogire nyasaye. You know, when you read the Bible, what the Bible says, that is Jesus speaking to us. Finally, gondo tenga ngangende kurwa ubon gonda te kukwana hiyo mangana rama nene marriage, for it to be very good, ebintu mbire biko kurwa kalifin abakungu iko banje te koba smart obanje te kweboya naende iko banga mauga ngolengi abana mbaruta mauga ga abandi bayigura mauga ali gale kwaro kinga mukao na ba angali uga ale kieni abangina go banje te kweboya naende go banje tama tonto omusibati oye karo kwa manyora una kwa muroche akuna kwemina alia nyambali talenge bobe kwali nkoro buna guchenji chianga wiki tali kobeka kabere abwate chianga chitani 7 akobeke wiki yo tabuki nando chake yende pako kacha ukuminga ke uswati utaka mati wesoka wana togenda tato manya kumutiga chianga chiria abogole tikurusobo atigale na chichuka wana ye kwanyoli zemiremu bagaka abaliri bakoera lyo mwise koyo galia ikobe abulia egoti yemesigu bamanya ko gotenga tata naye karaso kumaliko wano mwana oyo marende omogolere chianga chingiya omurageri buya omaite karari sobo na baratige akwengata lakini omekishwaye bono kale buo taikorara nchara mwana oyo tali moke mono nande tali monene muntu kobeke yanga 30 was 28 oitai monene lakini to expecting after 3-4 months abeke yanga at least 35 was 40 was one. Yes, why do we do so? Because irende wano nkwa machora naende okerunga naboko murenda kora nche okora manganayi igu baba omwana oyo bande to basako kageranga ne kosoli go kogenda chikuna goseka busaigo ogenda umulinde endagera akuli omanye nereri abayiboli baye kobago pimete injengo gotebi ayentegerero nyiwe abayiboli baye mbako gotebi lakini nguchaka bali gukugeji igo etu mwana obimichando usembuyo omoire bakonyoro chakire korea kinza yake asungunani batenga baito gaki naro rusi gukurunya ikura
ogedi umwana witu no ne jinsi ya jesira kotonya igwa koranche enale koko sabanga yebono ogotema chuchi umanye mangana ki Calvin yanjete indagera kyakolia echa akonyuniriri eya machani eya mabere eya soya umanye murageri kabisa kama tukayakoba ebintu byabuya Calvin ebintu mbire bikoro ku changes in life bona igi ko bugima bwa changes in a very short while. I'm going to declare you husband and wife. Allow me to tell you, you will never go back. Naenda obo musa ayabona no mugaka actually sabategocha ekera bagaka bagotunga bagaka mugende kuchalia to basa gutwara doubts esabategocha na okogenda gusebona yake yes igo kogenda sabagaka ekyara kwabeire gentuki omugaka igo abantu banyasaye ndete ngotenga ebono kwabeire omugaka naende bono ayegwatwalira abantu ebukwego teba inga omusacha igakorenganiwa buno mutebweli pera omutebweli pera ekero mukungu ayoligereretie orora mapera iguru otabora uri omoto bweli pera usekobo mugomba otabwati matunda igokobo musigo asomukungu lakini omotoyo nani nobwate faidende kore isike kiriri igo mongina kai karasitense karo mugaso mwakire igaotenga musacho yare mbwate numurunge omotoyo bweli pera omo aikiriri buya bono kai karasitensa ali yako na kumongera kuchigururi ngabamindu ipera lirigura kakorora kamo otabora oria praise God igo musacha ne kiriri kyomukungu o protect yo mwana oyo unabona kogenda sino tamanyeti bamure bamino tamanyeti baswatu bamino onyoka bamanyete igaba manyete sharoli omonto como protect naye aisa konyono nengiti takorangeli mumuromino na yakorangeli ngumugaga ngayore aisa konyora ngarore amechando yabeire agia ko erekoba ekero kwanyuomire tokogenda ale mono kwaba angangeiga egende ke basonga bakerukani muntu yani kwabera ange egere kara nyono nengo sabalemi onyoro muntu akorangeli koranche naye protector yo mwana oyo obange agotebi mechanda bwate kato konyori environment teliko muira buna atagete umuntu agotenga gake okongumbura naenda mache kurusi mataria roche paka ngikigura na gakitindi konyara na seito ntu analite bono utakorana na tuligyo muntu bwechibunda twa muhakana tagotebi nyoko igo tagotebi isobo ekiarete moment bagotebi gugo ngoyo cha utakunya na mache kebuyo ka to kombo abantu bagotoletera mache wikalirizi igo na yagotebi koranche omo protect as chinjira chons omwana okagotwara any kind of changes please listen to that even akogotebia igwetalia amase umugurire na igwete akogotebia nga igwetali rindasi litaro asiri na maguta to basa kogenda tenga ngama ndasi oteli ndasi ne lindasi abangi ndagaki nekene nali elie iguse ne lindasi abangi nategwete na baitabire igomba manyete kibagoteba onyogo tomali tunda liororo to basa kote abanga no na mapera ne litunda amangana yo toko ya understand bono wa so ira so boiboli no jo ya understand ocho so asaba gakaba bagotebi science ine viroso byevyo unabiko ba 100 bagakaba na inu mwatebi abana aba amangana bunali praise God ngendo chengense kuikerabo aye baba amangana ya elire gonde tekote abanga kokogenda buo aye no muoge ola ni abantu ba buo inki batagete na ninki batatagete. You must change in marriage. Egento kere most inevitable negento gekoro kwa changes igo chiro mono nande change ayancha o change obe bunokoba asengenja abana bawo chiwaguchi bija asegete ekoro mu abaire biyewa tinda tiko batebania bachiwa kuchinga kicho musunte onda teko tebanga moko genda say no munarane motebererani mwanchane mokorana namaya no ndita toka oyo tagete kuburukania enyangie igwa bana bo manene ama tuka tomenyete
tokubata ni chinyangi after a short while ande kwanyora moise koyo gocha sole nga pastor manyete njebono gali tindi kobo ngaire nengo koira abarandi muna tolega no boli pastor Masonga into atoire chinguru cyoko babwatani lakini chinguru cyoko basansura ntoivi ebu kuyamanya kotebaiga Nyasaye igagechete ogotigana abangina balimo kuna gosegesto mwana ali aratokoba koranje ndete kogosorora konyorura makwa tigo mwana uyu alemererie nonye ne unko goja kolemo munganyi pake anyore gechona ekomenya tali 1+1 ego ikase anyore meri lakini yali paka yaika na abana aba ko banywomanire babire gente kamo batige bachakobugima obugima bona abande baino omwacha kirito bugima enyomba yesasati mwabwate getanda mukurara omwabwate ematresi inchi 2 bona lero kurara inchi 8 nande bekire bichanga ime bona otegeto omwana achake na inchi 8 ebwate bichanga mutige nera achake na inchi 4 egesi babwate inchi 4 bachakire inchi 4 batire inchi 6 obugima bogendere akasega bachakira gatige tigachakiro tiawe takobolinga musajo yo yandana kwa gachaligena emyaka irenga kwa iro kamenya kwa gachai erenga you are now emyaka usen 60 moisonde waso ate nyombengeni yeligena abana aba they are less than 30 years bona ayota yete baso naendo ko babulio kanga mwana kugora gali igali ngentuki ayenere likwa bwate onye kwarengi koleterwa amache ne chibunda ayota yete babuguri kigali bono iga ndete kogosorora abana abatige bachakiro bugima bwabo mubatige bagenderere nakiako ari bukwego teba asengenje yo omonto natige isanangina babwatana na mukaye babe binto birenga turaliga ni wasomo cyoyo tiga bachake tigaye basukikani neba babwati sandals batige batareigo onya buti nchiyo toko na koenda kwenda tebiesanga yani mbana okora buti bakabono igo okotachansa mane kuchimogondo nanda ine madam oinyorenga kiwacha kobeka buti muna mangere konyora gosongereire to basa gochiasera e family. May God of heaven bless you mamenya buya na nenya saba senie mokine asokwegena mangana na igwete mbatebie na ndimbya mona asokunganya na batebi moko genda moko nyora mwebire mwanga kiresimi mwambuli pasa no na kiriwa tete igoro yamase na koinyoria. God bless you in Jesus name. Ono tena tatorole Calvin tenorole no ina yesta tena bantu banaliro ko bolinga no mwanche no mosike banalira mangana ayo abana ababolinga na omutegete amangana ya chikobayigo bagande inga pastor nduna bantu tosomera nando tokoigweke songo faus are for us bono to basa kuna gotobolia kemekemo ayo somerioka ase tokoigunge kintogokora na banko gokuneke gokoro noko bako bono omonkonde mereria nsoma manganara kiro muntu abwata yaye alio mwaeli nongo chikobolinga mangana yigwete no yakore bago itaba igo bono kiabeire nima eto moganyerete sana lakini ile chinchiri cheinu tire chine chiaba nande konko basomera baigweterende ngosa enkiro ligwacha koba egente kina bake otangaye aine witness ontegera muiwe kali finio ko kirekiri ngo kobolinga mangana ino korebo otebe yesu orunu kogoteba igobono nalikwa wakolire nande tiniko na koboliri molimo ngobolia maswali ara mange lakini njiko tabokia asenjera yamo Calvin, are you saying before God and before these relatives and friends, you will take this girl by the name Esther? Will you love her and respect her? Will you be honest with her always? Will you be the kind of husband you know you ought to be? Kind, strong, and loving at all times.
whether you have much or little, whether you can live in a mansion or in a thin apartment, will you recognize that you have found a rich well in Esther? Esther, you know more realizing that she is a very delicate individual with a tender nature. Will you understand that she, like a dainty flower in the right atmosphere, will exude loveliness and grace, and so needs to be treated with great respect? Nasukire, will you make whatever adjustment necessary so that you can genuinely share your life with her? Onye taranku na igo na anjete. Onye taranku neke kokoro. Na watu atebani. Mati chinyome chikokoro njire ngao Jones. Will you give her courage and support, whether it be in times of sickness or in times of health? And will you promise to continue this kind of relationship until your heart stops beating? Ne Calvin, mangana inasoma. No yanche abebo. Before God, yes I do. Before God, yes I do. Praise God. Mwanji toka tebere binte amen vita iyo. Eke na kimwale nga matebe amen. Tebango. Atende ngora rabantu mokorandiwa. Umuntu matanga nkagenda no mwanji one pakali nyanja. Toga kontimbu. Hallelujah. Mwatebe amen. Ekibono ngentuki. Esther na achira soling na muntu. Ndayetego kobolia. Ine Esther, are you saying that before God and these dear relatives of yours and friends, you will take Calvin to be your husband? Will you love and respect him? Will you be honest with him always? Will you, with love, kindness and tenderness and sweetness, be a true helpmate for him? Will you provide a refuge and haven of love, which will give him courage and strength? Will you, by God's grace, maintain that sweet personality and keep that smile on your face as a constant greeting card for him, regardless of your circumstances, whether in times of prosperity or difficulty, whether in times of laughter or weeping, whether in times of heart health or physical adversity? And will you promise to continue this kind of relationship until you breathe your last breath? Esther, like your Roger. Now, Kalebo. Before God and before the crowd, yes, I do. Mwiweta wana unabanywete gesongo. Bali motai ukira. Inchengo batabusire. Babagote abanga busibwa Nyasaye. Batebire nga mangana yinaro bagokora. Na kimoko batebi. Bano ntegere mwiwe. Na inche buno musomba bwa manene. Bosibwa biroli yabe abange. Timbwa atie sababu era ntange timba bwatania. Kolengana nelichiko lya Kenya. Nabo igo nelichiko lya kanisa ye Adventista. Ono igonda ete kobaralia buna omusacha no mukungu. Lakini intara akorabo. Ndege to mumuroyo ara to enekelia. Usoyo nere. Bantu mbajenjere tuwe omuntu. Maitendo kiagera nara abairi chihira na nyora nere gostayere bono na ira chihira usebono gake bono bono tigansuke iga elinde aire esto gosuka motwe este bweyemo elinde bwetege bune nsune elinde aigore elinde arore gose naye aye Calvin onye koro muaba ore togira mura rorango motubolengo ende to eneki kasi kwako ndugu yangu. Ando tokuganyire toto tebigo senere. Bana ubetegire ngwaka bale bundukia igonde tabasa gwa kanse ekere kubuga. Let's go. Kero monta kirikiri. Onye kwanyo ali baga gwa chama. Ekiwane kinse cyo gukunokoba. Eli bati amajani ichenga tayere. Mama nyanga magana ara no mintuna makogu asemura che kero monta ko ntiga ga tole na uboka. Yes.
matroni anochire chikogokonya kogoikia sugu ikitigero bana koroberia ono nkobolinde tata nubatari kondo bakwete ono nkobolinde kalfiniganya ine amaene nerunyi Pastor Ned. ni maete mwegu mwiri yatera kinikira agane kanisa tori bwanchire nganere na kimogoteba onda te musukie binte ibuyega abarandi abariga mutubekere binte ibi bachichega iga ende tokoro gusaba na tugukuru gusaba okoiga tubatebi what is the next step. Very good. So kinge birogebyo tonyali abarandi bara bako bagusabire nyange nabangi Pastor Boaz, Pastor Masongo barandi bonse balimo chugo cha ende tokole all ordained pastors, please come here. Ngaki moko ra matrons mutuligerere tigaki tonyali kwebanga abekere ebintu ebyo nimaete ntumwa tubalete babekere aiga bono nche goturaiga Pastor Masongo nayo okoiga mirekamo ntu abana natubeka aiga igoro echando teyo nayo murayo itu. Very good. Masikani pakabe kirasi. God bless you. Sukieke iga moro bono ndaite mukwa buno kobeka marunse igesta okwani umwanchio kumukwa ndoko bakokoli kabisa buya abana batete koranga nkie kesto tete kokora bas pastor hapa asenge njutura abange mukunganjira mboli Pastor Masongo atokolera gusaba bweka. God bless you. Basi na tuombe pamoja. Omonene tata Nyasaye emorogo bayiri tukuria rero ase kanisa yetu ya Rio Kenye igatore no magoko asenge nchumuyega bwenyangi oyo gwanchire gwetera somosombo Pastor Dominic Ongiri aturaira sokoleta lingana bunogo teba ase igitabu kyaga chenwe bukubuna nayo mochaki bwenyomo nabasaba babiri Alfin na Esther igobate nino bosaya bwabo buya litukolia rero asobozi bwe kanisa twabere kirolinga balire chira cyugwanchana nago chigo chaka obogima bwenyomo na intu bono buna turabu n'abasumba bao igatwabekira maboka itu asa maboka abo buneke manyererio ngaya bweko manyene gwetera asituru ko babwataniriye kubago chake safari y'obogima oboya bwenyomo obatanga na sekerege tambokero lingana lyao lyatebanga obwanchani bobagambere ekene nonya basaja togosinywa koigwere nganeye nero gochika okogwekania enchera gwatu wanchite ogotebikero mosacha ngatiganje mukaye buna Yesu gwatu wanchite ngaboneka utarenga abaya ogakwaso gotoboria igo mwanchi abanchi ababere kubaitabanire kali bintaro boreu na gotanyara wa Esther kulinda mubuguria subwanchani obwo enyomo yabo eoro kyomo gwekano bwenyome nene eliyeso aja gotokora karato nyomo bwine kanisa twasabiro baziseni asemere mo yabo bagokora batwale bitokimba basabireri osenie kinda cy'abaso kuba abana obaziseni ase kanisa libara bakoba elibotambe ko bagosoka na gosoma nene barali obonene bwelietali aho twasabira babeli bekinse mara kabere asemere mo bakorere basiseni twasabire jikanisa jinse mara kabiro jisesenie kiagara bakorire merememe ya abasaba machia ne matching squad ni kwa chumura basirire nyangie bakaya ikireiga bonsyo maneno basesenie na intu abatora twaja kwa bakirori abatwale go sabango monene abanyomanete kale otosene nyomo cheito nona abamakweli kero kenda atananire Yesu baisane kiano tebetekera ekemobona gekoba abasaba bamachiga iga obakora abegenwa na barabuge nyangie ya erire eyabebwatie litukolitoberie bisio
nambu yamona asemero bulira yakorekire guikaigane kero togosoge tambukero kyo mwaelio obuya bwao boisane bainyore chire chibalire mbachitiga obegende ni asikire getambukero twasabire tono kwege nokwo asirieta lia Yesu oyoro motorio ito amen. Onyoro jumwa buga ikana ndi nabaratia ngagire ndi ntalo ta kubatebia emeseri to kubekere seinga yeri ngayeberete elia Yesu kingo ebera lia sekobera maete binto mbiro monto kweba nabate biringa nko batangasa ande esta karasuka gatata akyokuo mama mukwaniga actually wana ngo tangasa esta tali moiseke naende Calvin tali mumura igobale umusacha no mukungu kyo na bwatani enseye onde take bwatukani. Thank you. Formula teyo naende ne naro eyendi tachi winde byonsi engere toko bibolia it is just retouching, lakini we must follow whatever the Bible or the policy states. Igorende abantu abateba ikaranse babeke sei anye kwaya mokero yale gotera etere tokukora kiseiga twakubicha ibere seisatu elinde tosoke naliera abe bwango nareke kinere isikalia tebasa kuomo mwaso. Rio Kenya Church Choir mogo tenna gose akimogo kora moroche chubono bwango ayerera bwango because of camera mma to kwayerera gose mbatigi ndara engao oroko ko ngano gongwa chubono go spin ko tena ino ready ay abande minyoka come quickly. Yonserio. Nje muna manyete chikwaya chonsi penchi bwatire no oliole korwa mabaga kira ikomorole inwa mabaga ngo tokali eyendi okenya nere yere girini nere akyo molenie ne uniform ene ye nyangyo maete ai ata baseni tenamage kaiga bwango inubono kana gotera nduto kobeka jisei wacha wajipange tu vile wanataka wengine wasimame kutoka juu rusibe kansa ayibona akoli gazi yaye ayokota harusi wengine wasimame kutoka juu nataka ebanga buya inwe kuna space hapa juu. Thank you so much. This is kila mtu aingie hapa, wengine waingie mahali nimesimama. Tunataka kila mtu aingie, wengine wapande hapa juu, kuna space hapa mahali nimesimama. Aya, tuanze. Wakifika hiyo chorus ya mwisho, gionse limote nene maega yabo. Iyo gionse likanyako ligie space moko nyagwetera gocha asende. Abera abogotero konkoli mutegete mubahetana ni mubasungusi, lakini bono kara moire bono ngora bwangu tigato chake acha kobeka bali bawaka chibichanga ibali. No bale. Ai babere. Aba taking photos from there. Igo igali bagwaka ko. Tiganduga bono ntage tobeke eseiga. Twende gotera kuabolire.
vitatu safi kwa Bwana, saka sabato pia ndoa. Ndoa ya kwanza kule Edeni ilikuwa ya kupendeza. Vitu vitatu safi kwa Bwana, saka sabato pia ndoa. Ndoa ya kwanza kule Edeni ilikuwa ya kupendeza. Ongea tena kwa tabasamu, ni damu mifupa nyama zangu. Bariki Mungu mwenye baraka, Edeni kukawa nyumba yao. Ongea tena kwa tabasamu, ni damu mifupa nyama zangu. Bariki Mungu mwenye baraka, Edeni kukawa nyumba yao. Siku ya leo furaha tele, wawili wanaunganishwa. Twashuhudia harusi yao, nyati ya leo siku yenu. Siku ya leo furaha tele, wawili wanaunganishwa. Twashuhudia harusi yao, nyati ya leo siku yenu. Ombea Mungu mwenye baraka, bariki ndoa yenu idumu. Rithi wa watoto muwafunze, na uleta nyumbani mwenu. Ombea Mungu mwenye baraka, bariki ndoa yenu idumu. Rithi wa watoto muwafunze, na uleta nyumbani mwenu. Familia ya bwana harusi, huyu si punda mmepata. Nao upande wa bi harusi, huyu si benki la taifa. Familia ya bwana harusi, huyu si punda mmepata. Nao upande wa bi harusi, huyu si benki la taifa. Fuwako daima umtetee, zichako daima umlinde. Maombi iweni ngao yenu, na Mungu fimbo yenu daima. Fuwako daima umtetee, zichako daima umlinde. Maombi iweni ngao yenu, na Mungu fimbo yenu daima. Fuwako daima umtetee, zichako daima umlinde. Maombi iweni ngao yenu, na Mungu fimbo yenu daima. Unasemaje kanisa? Yonse ndio tembea kwa haraka. Msipite mbele ya kamera, tulisema mkimaliza mnaondoka kwa stadi. Wacha wakae. Yonse lige gukora gotera, hapo wote kabara ibasa tubige kwanza. Taribo. Manya watere kwa yeye. Sobo mumura. Etere. Tukurira agu. Echinde tumaya kwenda isiko. Taribo. Erelie pastor. Iwero. Haya, asante. Igwero basi, tasimama hapo nje. Tupe wimbo unapojipanga. Gionserio. Igwero na inu mobere skali, uno wako na gukora gotera. Tupe.
harusi, tazama bibi harusi, makinika, harusi yenu ibarikiwe na Mungu Baba wa mbinguni. Bwana harusi, tazama bibi harusi, makinika, harusi yenu ibarikiwe na Mungu Baba wa mbinguni. Maisha mema, twawaombea baraka nyingi, twawaombea mkae kwa amani siku zote, tukimngojea Bwana wetu. Maisha mema, twawaombea baraka nyingi, twawaombea mkae kwa amani siku zote, tukimngojea Bwana wetu. Maharusi, sikiliza siku ya leo, muelewe, uwe mfano mzuri kwa watu, kama Yesu alivyo mfano mwema. Maharusi, sikiliza siku ya leo, muelewe, uwe mfano mzuri kwa watu, kama Yesu alivyo mfano mwema. Maisha mema, twawaombea baraka nyingi, twawaombea mkae kwa amani siku zote, tukimngojea Bwana wetu. Maisha mema, twawaombea baraka nyingi, twawaombea mkae kwa amani siku zote, tukimngojea Bwana wetu. Wazazi wenu wabarikiwe, uzao wenu ubarikiwe, mpendane siku zote kama Yesu alivyotupenda sisi. Wazazi wenu wabarikiwe, uzao wenu ubarikiwe, mpendane siku zote kama Yesu alivyotupenda sisi. Maisha mema, Seria tumachi sasa, tumachi tukiondoka hivyo. Tomachiga, igwera tuingie. Tomachiga wechirogoro, tomachi wechirogoro. Bwana wetu. Igwera tuingie. Maisha mema, igwera soa. Twawaombea baraka nyingi. Tomachi tukienda juu kabisa. Soa. Kwa amani siku zote. Igwera tosoe. Bwana wetu. Tomachi wechirogoro. Abantu barabarora. Machi. Soa mwezi. Twawaombea mkae kwa
kwani siku zote tukimngojea Bwana wetu. Maisha mema twawaombea, wanaombea maisha mema, twawaombea mkae kwa amani siku zote tukimngojea Bwana wetu. akimo kigoko boko anyatobwatie ndamwamu asogotera oku tuseme amina. Bia muno sana mbale youth ina kigoro yu mbale YouTube tapata nyimbo zao pale. Asante sana, tuingie kwa haraka. Mishororo miwili tenena anaga bekogotera oku igo tukole. Harusi ya kwanza ilianzishwa shamba la Edeni. Mungu akaona si vyema mume awe peke yake, akampa Adamu usingizi, akauchukua ubavu wake, akamfanyia msaidizi, na mke akaitwa Hawa. Harusi ya kwanza ilianzishwa shamba la Edeni. Mungu akaona si vyema mume awe peke yake, akampa Adamu usingizi, akauchukua ubavu wake, akamfanyia msaidizi, na mke akaitwa Hawa. Mtu atawacha wazazi wake, ambatane pamoja na mkewe, itakuwa furaha tena upendo, wawili kuwa mwili moja. Mtu atawacha wazazi wake, ambatane pamoja na mkewe, itakuwa furaha tena upendo, wawili kuwa mwili moja. La kwanza mle shambani, Mungu kaagiza mume ampende mke na mke amtii mumewe. Ndoa yenu na iwe kanisa ndogo, watoto na wawe ni baraka kwenu. Shetani akija kuwatenganisha, mzidi kumuomba Mungu. Agizo la kwanza mle shambani, Mungu kaagiza mume ampende mke na mke amtii mumewe. Ndoa yenu na iwe kanisa ndogo, watoto na wawe ni baraka kwenu. Shetani akija kuwatenganisha, mzidi kumuomba Mungu. Mtu atawacha wazazi wake, ambatane pamoja na mkewe, itakuwa furaha tena upendo, wawili kuwa mwili moja. Mtu atawacha wazazi wake, ambatane pamoja na mkewe, itakuwa furaha tena upendo, wawili kuwa mwili moja. Sasa ni mwili mmoja, waunganishwa. Sasa ni mwili mmoja, waunganishwa. Sasa ni mwili mmoja, waunganishwa.
Very good. Aya. Ekena rolire karokyo. Asante Moko sana. genda isikalia amangana nkobaro. Goseba no moro chinuba. Ewan. Bona ego tuchagete okonganchira ndwe certificate ye uchase umunywomi kisha baadaye ngobara ande mwaka chibicha ibere isatoiga elinde tosokie nyangi amangana ande tokorere isiku teko babuya yebano ono ene igoromba certificate ye. Kuna watu wanaongea kanisani, twaomba utulivu. Kamoranje twasabira mokire balimo kwoga certificate yabo nereye certificate yandu bande bawukaganga negento bosaigo una bono ekero mutate okore binta amo squeeze onye certificate yeteyo moko na mwate bugene mokore gento bakoroka morosi affidavit imoka kama ngana buna liria ringe kale na bale bono iyo certificate ene ya maana sana naende nonye kalfinese kwa ku transfer ku chirodwa aire certificate yate abenga umongi none tinko motiga bugie kagusia na ba transfer ye egotenena ekiagera oikabamo conside na bwata abantu akolinda nonye nesta nabo ikolende nari gusabanga kamuranche bali muri mutara aye gu certificate yenywomo rora moye bwate bwangu certificate yebunanje na akanete nkorengi siringi 50 pero na nywomete 50 lakini bono iga bakobe ke certificate yekoboko nabo okoyaniwa nabego ika 10,000. So very soon with this live tole yense yaito certificate ngo ikere siringiri bwa 50 osinyuko yetwara iko please korumokia morolenga mwanyorire certificate yeyo bono Calvin certificate ineye na Esther yebwatengo ino mama itaseko gachwa nje na abairi moyerende mpaka kero mondo mama ikishwe yo moka no moraminate mogachasegete oyo kagotoroka nero certificate yenenere nkoire field yalinye gacho neyende genda Antoni channel igolende to kumia eto na kubwati kuchisobo chikoiterwo ogochicha ngochikanie asogo chikochi. Okay yega chabano ekaroba kolirega ebintu mbire bira ebintu ebikoro kusand bi kworo kinga ngakibabwatanire naende number 2 naro musumageta omonene musumo definitely mutagete bayotware bono tukora koreke togokoreke mumanya kore tu musumoria abaibuliri bacha kubatongeria bakira ni webicha elinde tosuke bwangu bono matroni kasi kwako to direct ngobuna togokora egenteke tokona kugesungusiga gere biburukane ntu bali twakorte nyange kale bintembi alengo igo mona weiti mona gukwa ama isugusu eyen digital ewa to chikale chibuna chire nie blue eyego senjere aro kos orange eyego sena kikale teba ngo buna togokora nene yes ono nkonyororokia moka gambo musiro ndora aya oyo buna kona gotengiga ono nabe kube ngwikire nusu osembe kitu nusu yasukire yayenda nabe ntona kube kaboire kube kabere toko yego bas ono yebuna nabe kire na Calvin nkobe kale yaye Calvin ya ono yitata naye beka no yako na kubasunguselia igobono ekarango sokera ingia bone mix cheye ya Esther na Calvin iyo uchigo sokie kieni kia moro chinu ti bieni na obi uchigo sokie biyaiga rochuna matroni akwere to ali ndite basa gotonya kuchmat bas Esther na ebo no ono ntuli kugotiganze baba to chikaningo
Pole pole kai. Kwa umuralio kanto ikagusungusa. Tokora. Otigana hende wanonkobeka na hende aliera sokie kie. Bas. Wano na hende nkobeka ndeye. Dete tobeke kaberiga tokore. Dete yabe kuga yabe kieni. Wano gokurigeri kurwabu kange tukikeri. Bas. Ya wantu akolisi. Wane mixture na wane wechi kobaiga. Moroje una kia chakire kobekien. Matroni ukorusia kobako kuti anga tebine gento wanja. Kai. Chimatroni chimanyete buna chiko gatire binte. Andi chimama tuna bago chor. Honest ono beke ya ono onaliata curious. Very good. Bas. Beka yonsi to tigalikeni. Ono matroni kuimoki ali gora boroki. Bunegente ke ya so kire chikara chingia. Ono this marriage combination ye na obono ya beire kieniga. Ngota atima ye gente ki yabuneki. Ono na oba beire. This marriage is as beautiful as this. Akimogo teba. Matroni leta ange gentokeri. Ate ntokeri ore totongi. Gentongera togo tongia. Umosumoyo abaiboli nga ibali chinse amoibeli. Baiboli bali tenna. Baiboli bali nchumoro. Chiko chaba baiboli ya. Iga umole buyapi. Bono nkwa gumuro musuma matroni abwata abo maneno manene. Abatebi matongeli abana. Elinde taye abe chiwaka baba. Biyoli ga. Mwana minto. Bano. Sasa ni kumano. Molisioni. Nali komisia. Bono umusumoyo manene igoko tebanga bono bachakire nka yabo. Bono bisuma biriye bike. Bono mbiri kuchikokora gasi. Bono abaiboli bako batongeri. Onye mwaso maru umusumoyo muri ngumutambali. Kebiri cyo mazina bokera atuchanda mbeo. Onde noro mutambe. Wogete. Okay. Bono. Bas. Tongi aku. Embeo maitene nyinge. Bono tura amenyega to tongi ibiriti paka biere. Igo. Bono inubu ato musmoyo. Abaiboli aba mwensi. Sangera kabako kwa molisiga. Muba tongeli. Atongeli. Ekwaya nera yaru bubasi. Yaru kugusena ki. Molisiga ki. Rieta liri kwante nga. Liansinyire kiara ndiri poketutu. Keigamere. Ekwaya itata moye tige mabe. Wano komoko na katongiga. Keigamere inchu wano moigamere. Wano. Keigamere. Echicheiga. Pastor ndete kutangasanga. Nchega bono na asale ndira manganosi. Enyangi oto sokeli. Togenda isiko. Lakini otige keigamere kakia ebuge. Kiare yaru bubasi. Keigamere nga yeri. Yete nei nabo. La versión. Nunca más tarde te gente yo. Tunamshukuru Mungu Baba kwa ndoa ya leo. Uliowafanyia Adamu na Eva Edeni. Wamekuomba Mungu Baba waja mbele zako. Tuwaombea mema yote kwa jina la Yesu. Oroba tupate turumani. Biharusi kwa monyori. Oroba tupate
abasibati abanya bagotera igana ndi babeire buna nkouya bari karo balinga bakemba balinga urwembe nasaba sini sana mwatalire buyama ene mubwete kwaye nene bono mugwanja twakubicha iberega tomanya gosoka abana barandi bakira barandi aba imbali batenire nyangeye rusia message yabo twaka kuchibicha ibere isatoiga elinde togende bune yako eraiga abaiboli bali moiche na inumote na magega mwakwe bicha na bana baino egere chibicha chinde muchigwa kwisikali mogokora abana bamwabo abaiga bachiche togokora chimatroni echi chakabaira senyangi chibwatie tokorere bali baho kolegasi naba echi chioka echinde twakwisiko aso wanja kwenu mangana itako babuya mwatwakirega ntwage kagose yanga abalisi ngaibali abalisi nabo bagotobwati all elders please mokorera abana abamo tomanya konyoro abalisi ngaimoli balisi menyako kumenyoka abaiboli bataracha abalisi abana bagocha inumo konyora bakire babere akabara butogenda kucha abalisi njubwango balisi kora bwangu yetigando abo elders abalisi kamuranche abarandi ntubantu yatorwa pastor ase ode inarwa kora boy gotabokia manganaere abalisi njubwango elders come quickly. Ai okoro koimoki gatwara na twa beire buya are you done? Oh yara so ganyorwa. Thank you elders karuo abaiboli njubano baiboli bali bonsi babere tumotene ne magega inera oda yarweu yo ndio utaratibu tutafuata abalisi nubono genda kuchikomo ikaraso moganye matrons na inu kanyako batayari matrons bali mora nchugocha ai aka baiboli ebicha bano matron mokobera kanda baiboli bara kukwanza abaiboli bakora kukwanza matron suka kando iga ai abaiboli boka boko bakora nice abaiboli ganda muy karas matron soa makegaba soa na inua matron soa pastor of the matrons tabana bamwabo bona bana bamwabo bons bamwabo Calvin na bamwabo Esther na inu moja matron senyorere libo gakeroyo maso kango muino igake igana libara isana suka kabisa iga igo suka matron suka bana bamwabo Esther na bamwabo Calvin jugoja ai dan matron siganda sikomoto bangere bone program okay abana bamwabo incho na bali colleagues babo na inuma betayari ai bana bamwabo na inu ebange nsemo kero monto ebanga agugo colleagues na inu moche aya tenena igo agumbuya mole mwatangire bicha ngoyo gotara musi ogotara ngo chimagaga aya dan nkorra temeini kamera okolre igona akolre karuororo koligi sinchubano na inumotene na bali bago somi na barabu golende meaning teachers tumotene ne magaga bwango aya tenena igo bano chianko chiabane chianti na inu mobeta yale moche motenene magaga chibicha chinde chionsi pisiko chigo chigwakeru marching squad yenu special msiangaike
Bia mono. Chianko chiabone chianti chiabonjwa. Tenna bwangu. Abalimu banyambali ebyagu gakimogenda na biro bina bitochi ko rusiko. Mpiga picha tafadhali. Piga hiyo picha. Abalimu banyambali njumo tenena. Tunataka kuondoka tuende nje. Mbio. Bantu mbagenda ne byagu baleta. Gogokoro nte gwakori. Enyore gogoche biche yo gocha bwangu. Okominyoka. Sawa. Are you done? Abanechi anko nechi anti. Mbachi go itaba anto bandeka. Biya mono saa. Ona bali banyambali tenena una inu bon. Tenena ugo. Ekwae alio Kenya. Motenene tayari no gotera gogo sokie nyangi. Marching squad wanaume mfanye vile tuliagana. Soka iskari tayarisha ground, tukusanye zawadi na marching squad. Abana bali banyambali. Marching squad wasichana msiondoke, nini mogo soka ne nyangi na abantu abandi. Aya. Done. Wanaume chukua hizi balloons, naona watoto wanataka kukata. Wanaume wangu. Aya, Calvin tenena igoro na Esther na mogo tangana na tuacha akabon. We are reversing. Tangana motu Esther na Calvin. Arafu wengine muwafuate nyuma. Baisekencho. Arafu watoto. Beko batero huko. Tikata soke. Watoto ingia. Wengine ingia. Tuende tutembe. Tutembe Calvin, kutembea. Mambo mengine itafanywa pale nje. Beko batero. Mojawapo ya vitu vitakatifu inatimizwa leo. Ni furaha wawili wanapounganishwa kuwa kitu kimoja. Tunaomba mibaraka ya Mungu iwe nani mnapoanza familia. Mojawapo ya vitu vitakatifu inatimizwa leo. Ni furaha wawili wanapounganishwa kuwa kitu kimoja. Tunaomba mibaraka ya Mungu iwe nani mnapoanza familia. Pakiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, mlichotieni mililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Pakiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, mlichotieni mililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Likitokea jambo
mlifanya kwa upendo. Mkumbuke amri kuu ni kwamba mpendane kama vile alivyotupenda. Pakiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichotieni lililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Pakiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichotieni lililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Pakiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichotieni lililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Pakiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichotieni lililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Huyu ni nyama yangu, mfupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa ubavuni mwangu, ni wimbo wa Adamu. Kweli ilikuwa ndoa ya ajabu. Adamu alipoamka alipendezwa, inapendeza wakati wawili wanapounganishwa. Huyu ni nyama yangu, mfupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa ubavuni mwangu, ni wimbo wa Adamu. Kweli ilikuwa ndoa ya ajabu. Adamu alipoamka alipendezwa, inapendeza wakati wawili wanapounganishwa. Mume atawacha wazazi wake na kuambatana na mkewe, wawe mwili moja, hawa tena si wawili. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe. Kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu, ndoa ni moja wapo. Tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele. Mume atawacha wazazi wake na kuambatana na mkewe, wawe mwili moja, hawa tena si wawili. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe. Kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu, ndoa ni moja wapo. Tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele.
na kuambatana na mkewe, wawe mwili moja, hawa tena si wawili. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe, kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu ndoa ni moja wapo. Tuwaombee mema ndoa yao. Wewe keke wangu yumule songa nyuma anti ya Calvin biyamo sana toire duwe kama ngo na ko beke stand ya kolera yumongina biyamo sana into abana bamwabo mwaka buskake ya matrons kurwali Kenya biyamo sana ay mongina kitire yo Kenya church adventist eta iganya ko weta atoide box ya na tumetireme Nande twala sile kurumanga. Atoide pasi yo pasi yanga buyamono. Okomu mboya endas annonces. Izo memorisa. I genda yo bera sibira ko menya sibiruchi. Nyebi nari buyamono sana. Yo Kenya diko nari buyamono sana. Joy bring us group nekia e personal ino sani yo Calvin. Buyamono sana. Adventist women korudio Kenya. Buyamono sana. Korudio Kenya. Fred no Mosani, Buyamono sana dio Kenya youth. Atoire boxing ya sana. Tuskeigo amambara. Tuske kabisa amambara. Tukakunja wanye borase. Abasani bonsi bono bakali vinito. Basani bakali vinito. Basani bonsi bakali viniko rancho. Dio Kenya na chakra iwa ndura kanisa Jones. Inchukuchwa basani bakali vinyanya moro. Bwana abantu banyasai oyo ngakoro kwa Madam Linet Ndemo, oyo the one of the leaders as a school ya Madam Esther, oyo onyo mwanchirero kwa basabeira maya abake tole kebi kwareta chibakuli kwareta bikombe ngaka tabasi kwa kwenda gerenge Biyamo sana kyo basani bakali vinyanya moro nchocha. Just come bimu koroseni ntarawo etayigo bakwani abakorore ebasha. I don't think so. This is Nyambalia Physics alumni where Calvin has been with us on a present church. Songa nyuma. Nice. Abalimonsi basi. Kama kaki. Biyamo sana alumni Espanya Nyambalia. Kibasha sijaona wapi ba? Basha. Namba ya mpesa iko. Tulikere ikachina mbechi mara kabere mwana nisa kana huyo watatu. Karibu sana marafiki wa Calvin, toe weta higo bana ne biego. Aba murakiriye twochi moina ubisuka ga lino ene bichera aku. Biachire monasi dore. Tokende hawa ni marafiki wa Calvin popote mlipo, naomba mkuje uliora kwane abao kwana. Polisi pita mauti koruda maili mbili. Iyamore ene staff nyanyambalira akabiri bakawei St. Paul's Wekano Boys abasani bakalme yemono sana ebasha lende mwabeka imoko beka 50-200 yama beka chini kuisano ikomiga ndako beka 50 kusitonya bashe yake maukuru ya tam akoro kurutia tiambia mono sana soko siseni abachuru sana bia mono sana kibasha chiachira alimbia mono ni namba ya mpesa lika otoy kaite kwa goli totana cha Jones kande dia abaibori ba barut abaibori ba Esther sorry roho no imani egende kile pi abaibori ba Esther namba waje request ngono Esther possibly Esther possibly abaibori ba enkai bai abaibori Esther abambara Esther atujafika na microphone ingine imeisha betri oyonere tato mwabo Esther kwa nanguke
mono sana maibori bonsi babwa to mutungio monena iga bia mona sogo toigorera abana ba mwabo bairi chiango chianti kurwaria sensemo ya Esther chiango chesta batoire mesa Polisia igora gakiko chiango sema mesa ne sane biabo biachire mono bono yani toro chi no ine kamera na toro chi and moske kuchi moinake torore space yake kama naka kamera temo tiga morudo ero Karon turaja kulike chiango chesta apa maravi. This is from the family of Esther. Thank you so much. Tosuke bicheka bera Bible ibona toka ende turusie na punguza idadi. Aha. Awa chianti chesta e chiango si. Ena ba pesa ngega kimoto memo bwana musaigo mwenda. Tato kweke wa. Na ngitara ba isigo. Chianti biamono. Ena ba pesa nimbwata. Cha beka kende imenda kubeka. Biamono sana hawa ni familia Esther, nashukuru sana. Asante sana biamono sana. Angalau kijabile inaota kidogo. Inapendeza sana. Huko kwa kilimbuga ni chepeke TikTok. Manari kegasia ya sikatisa ya Jokenge yangi ya Esther pamoja na Calvin inapendeza sana. At Pastor Jackson at Rio Kenge Church inapendeza sana. Toka na maneno mengi toka kwa hiyo. Haki ya na gerere kabuyana te bimono sana abambara. Ora ibirata. No mutindio rombo mwana yule koteva announcement. Biamono sana hawa wote ni marafiki wa Esther. Familia marafiki hatujafika. Hapa sasa ni wantakete moja ile tete chikanisa zilichitoeta na ile kagerete abalisi bechikanisa chino barako moja igane kwane abalisi bechikanisa zilichitara kwane moja igamaga yani mate mantine kanisa ya iwe waziri kanisa ya kwere waziri na kwaya zetu ambazo zimepakiwa na zawadi pia mnaweza leta ababaka stene familia ya Esther togende oyo kuboli soka yako irutima ina nje mwe Pastor biamono sana Mungu mkwani bosa akindi keke na bete karukende magokoro bamanye tingango barebe abiyeni baibure bali baipire bosa ibona kinao biamono sana inapendeza basi tupeana hii familia ya Esther ndio wanapita nyuma yao taingia marafiki wa Esther nyuma basi wale wenye wanahitaji namba ya M-Pesa sijui wacha nisome kwa mara ya kwanza na pia unaweza pita karibu na mimi nikupe kwa ukaribu utume hiyo pesa enda wana M-Pesa enda M-Pesa wabatire M-Pesa tangu kwa tajibi chacho kakora bate M-Pesa notoma 200 aya M-Pesa abu yes batege ndike turuki abu buyore next kono send money kora send aba matutu master guide pia mono sana ngolenge master guide korwa sawa vile Esther pia mono sobo kono nya kuikira toolkit beka 07 08040053 alia send pesa send money 0708040053 0708040053 elia tana kirigoje ya pesa ina kirigoje Calvin Mose yemono sana magukuru kewe kene kiabantu ya Gionserie kanisa Gionserie kanisa yemono sana onye kewe kanisa kegocha ikaiga kanisa yaro ikokwana abantu bayi badenge bako atobarange tukaira kewa Gionserie kanisa ko itatangaza yemono sana kinigi chimatro kia evena mne matroni yemono sana
kwa ya Gionse kwa kinya bana baba kina amwa na kwa kina wa bono kwa igwere ile bono tosike matro tosike morangeti ota itachi korara taboka wa moire dufe yamono sana nabaga ni nyama ya Pastor Jacqueline Mungare oyo Pastor Jacqueline Mungare na kinamo era igo Pastor kwa tomire ko sepano to enamba kawai pasha na wale sokoro amayana bagane embu yosokire igo bono nae kali nibelio musega orocho bogotuo yamono sana awa sio mangara ba Entura watu alenge igome. Mwalimu Nyambaria Ken Isaboke Nyambaria ndo unichiri kuibere ndiko igolera abe mawe embu kuiga uchawe biamono sana noyo mwalimu yombo wanasiwe na I wish them all the best biamono sana kwa waresini au mwana uliomgia kengero chire my daughter can you say hi Hi. all right what's your name Amy asante sana huyu ni dadi Emi neta tamos biamono sana mwibalia soba radio buya no mwana kwayo mishora geire buya elio kwane announcement ina yabwene ino kalvi omwana oyu kakogo chako yunga nata ketebo konyi bonde oiko biamono sana karibu sana nadhani marafiki wa Esther wamesha marafiki wote wa Esther naomba mje mshororo mmoja pale mkiingia marafiki wote wa Esther naomba mje na makanisa yetu ikiwa kuna kanisa ambalo hatujatambua zawadi yao naomba mje bwana ngomono mongina nara ungarete sana nege tenge kwa nangasi kamera hii Maseboke ni ngane mwamuka kisasa mono sana basha ambako ati lakini bali bomono bia mono sana hapo marafiki wa Esther wale wamebaki basani ba Esther bonsi bali bacha chikanisa cheto tangono le chini chitararu kego ani moliskaro Igwero Morisa na bogo chokwane anya bibiro kuroga ni sei malele na pia kama ulitumwa anya watu muna ande kuebire kaini dira teke ego kigocha iga bono iga chikani samono Sanje mo kono bugero para sikire tando na tene simene simali kunyalo singi oge kali mata tonda palo ige tan ke bwate na no moito ko sene kwane bi ke tanda kioko como itongo kone ke tanda kioko ora iga bali kwa toro branco iga tokolele pati tutolwa igwara toro bele iga Bravo kaka bata bileka paro skie kade kiya oke kale ya ono to ten takanya sampai apa bona ngetu bata ba Tirimbi yamole una bagina baigwero to bate matres Igo ekatanda kitia bagata bata tabara sima ekatanda na bagina babeke matres Biamama nyasawa ekatanda saisinga bine matres saisinga ekatanda kere trianda ne matres tsanda ke ba isaini lakini masomo kenyo bao chaka God is good all the time na ituna basae ekatanda kibyalo kana moito tabati kuisini ito twago tigaria ya ndago chirubi na gutwareta koerego na alikuwa tira kwa Uruguero kwa matuma kwa bacho ngoja okora dwaile sawa robata sawati haina ba mandara wakoli biamono sana Uruguero ganda tomo sanyora kaindi naomba kwanza tusonge ayekeni ya tena oyonga yete rantaruchi twende basi Oruari Nyambaria Boys Ojuari Geoffrey ameleta zawadi yake noyo norudio
Ise Calvin rafiki yetu pale pia ametupa zawadi yake, nashukuru sana. Kusike kuchari. Magic Squad ikiwa mlibakisha zawadi mnaweza leta pia, inapendeza sana. Abambara. Angalia pale. Unchoka ika. Wala unchoka ekewe kamera nere kwa. Na wasalimu nyote ya mjambo. Mimi kwa majina naitwa Dibora Masongo, huyu ni mama. Tuna hapa ni mjambo ne. Omane sana omane kwa jinsi na ile family na watu wale kama kama wao takoigora na kwa kumanya. Ndio maana sana ya saba serious yake wasiji kama kuna yule amebaki lakini tutokole rebi yego hapo. Lakini hapo uliani ondenalo tigaile toche biombe binde byonsi nondo tomwa ebyombe binde byonsi byesta guseka Calvin bale na mugo cha kinse kineche na bali ne bile sinitonche mwanya bantu na mugo cha gocha mu lwekego kana ndengirorere onye tobwati bobe bonde byombe binde byonsi ase Calvin yago ale na Esther injo onde bwensi na ebile na mugo cha kai milio tote binse mokiole na yurwekego byemono sana madam peni Yamana. Kwa Kenya, asikabi ya Sonia, maitasomo principal anauti, wale wa Korongo wote. Wote. Ya mono ikuli ya wewe ya. Enu. Bakwa wanyanyangi batene kile. Due tuo Kenya no se Calviniale Calvini tu jaki via ani na otro jene se na barato kili asa tambe Ya mono na kuwaza kwa ndio kwa kuskocha. Naomba nyinyi watoto msonge karongo hasa hapa ndo bakuribia toka Karo, suka. Karo. Yes, hawa ni walimu wetu wanakuja na zawadi ya kipekee. Kuna pale mattress na zawadi zingine ndani ya box. Naona pillows hapa na bahasha nyingi. Mr. Principal, asante sana kwa kazi nzuri. Mungu akubariki sana. Ndango naende ndoro ulio tomugala. Wasani baito. Andu mchenae, nduna ya mbasa tokoto. Okay, huyu ni a friend of the family. Thank you so much. The family of now, thank you. This is Ndagra Somanga. Kevin Nikanyane. Ikini bodi zawadi yani. Abana baiga bodi zawadi mami baba kurukumonika. Dia mono sana. Abana basani abaya ba Kelvin. Dia mono sana. Mwa ni rende na Ruth bano babiro yo. Dia mono sana. Nani yule amebaki? Ondoto mu. Namba yetu ya mpesa nitasoma kwa sehemu ya mwisho 0708040053 Wanyo ndinaro tikari totara ruekewa kindly abokoreta asensemei. Madam karibu sana. Wanyo tuwakolire Magic Squad. Tuwakolire moja mungonye munsikilia watamaega kona chekeki. Karibu sana na ikuaga nyete. Nondo tiga ile kindly. Tamano. Mencoba ngoni nuko rali nila kwani. Yeye kwa mnyambaria. Yeye kwa ya itu. Bimuno sana Nyambaria kwa zawadi yenu. Nani tena amebaki? Abaibori bonsi tumobere ranga inatinde tuchi kubaliki nango talia kek. Abaibori bonsi tumobere ranga matrons namba kutoi chokitamba. Eriko ni yonye ke kuna chwe na chu. Anya mesate gosu kamutu kamera tima yo sineche ate mai. Nenda gostos ki muska. Bakeska. Ai kamera naye. Kuja hapa mbele. Kuja mbele. Atende gosuka usineke. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe, kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu ndoa
Adekwa turense moyo kukule keki uturaya ya makaitesi mutorito. Ndiyo sana. Yule matroni ambaye ametayarisha keki kaki karansanga abanyanyanya ore karansanga gai karansanga sinini inde mtora amanya keki matching squad baita bamura abantu bana tige byo wambigo siro molisi no ara molisi rende comments pale zinaingia kwamba kazi safi, quality mnatumikia. Mungu awabariki sana. Inuka TV kutoka maeneo ya Ogembo, CEO Andrew. Mungu awabariki sana. Matron. Kayo mutibati ulioro siya keke yani. Kuse matron ulioro kutenenera keke yenga ya. Anda bastimada. Kayare omanyanga obasukimari. Andrew, kaya kamera vera bin. Is okay, is okay. Ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe, kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu ndoa ni moja wapo. Tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele. Salvatore. Salvatore ekeki egwerenda tusabango mochanu ndabiza biamono asense yeiga biamono mane wako ile ndagira kuwaito ya ile no morelo bana tu kunyaka wako kusanga omane nabana aba kugenda bare utwaro kenaki omane ne barugire ndagira babo tugotowa omane no yesese ndabara ko batise kwasa bidase kaya yesu yaro mabogi biamono sana tuesibiri amagoko ono ko tuesibiri imanye ba gotenena tuchake gotenenengo tutenene de Calvin and Mosiboli dotene omonene obasese nibye una ba ire gente kemo tikorato una ba koruga nande na kiba obwanjani bwabo obugo chakakuruga na batworokie na kiba ko gade chiko koni aba moro tegesi maeretie moro chimo ekeresi maeretie na bego chiko baiga kina litiko. Asante sana. Naomba matron mwaongoze wachukue kisu mwapokeze baku gade kubatrana meremeye nani kimo gade chiko. Mojawapo ya vitu vitakatifu inatimizwa leo, ni furaha wawili wanapounganishwa kuwa kitu kimoja. Tunaomba mibaraka ya Mungu iwe nani mnapoanza familia. Mojawapo ya vitu vitakatifu inatimizwa leo, ni furaha wawili wanapounganishwa kuwa kitu kimoja. Tunaomba mibaraka ya Mungu iwe nani mnapoanza familia. Pakiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, mlichotieni lililo
usitiri wingi wa dhambi. Akiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichotieni lililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Likitokea jambo gumu, lisuluhishe kwa upendo mwingi. Kila jambo mnalolifanya, mlifanye kwa upendo. Mkumbuke amri kuu ni kwamba mpendane kama vile alivyotupenda. Likitokea jambo gumu, mlisuluhishe kwa upendo mwingi. Kila jambo mnalolifanya, mlifanye kwa upendo. Mkumbuke amri kuu ni kwamba mpendane kama vile alivyotupenda. Akiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichotieni lililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Akiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichotieni lililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Akiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichotieni lililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Akiwepo upendo, mambo yote huwa shwari. Pendo lenu lisiwe na unafiki, lichotieni lililo na uovu. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo mpendane, sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Huyu ni nyama yangu, mfupa katika mifupa yangu. Ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa ubavuni mwangu. Ni wimbo wa Adamu. Kweli ilikuwa ndoa ya ajabu. Adamu alipoamka alipendezwa. Inapendeza wakati wawili wanapounganishwa. Huyu ni nyama yangu, mfupa katika mifupa yangu. Ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa ubavuni mwangu. Ni wimbo wa Adamu. Kweli ilikuwa ndoa ya ajabu. Adamu alipoamka alipendezwa. Inapendeza wakati wawili wanapounganishwa. Mume atawacha wazazi wake na kuambatana na mkewe, wawe mwili moja, hawa tena si wawili.
vitakatifu. Ndoa ni mojawapo, tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele. Mume atawacha wazazi wake na kuambatana na mkewe, wawe mwili moja, hawa tena si wawili. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe, kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu ndoa ni mojawapo. Tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele. Mume atawacha wazazi wake na kuambatana na mkewe, wawe mwili moja, hawa tena si wawili. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe, kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu ndoa ni mojawapo. Tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele. Mume atawacha wazazi wake na kuambatana na mkewe, wawe mwili moja, hawa tena si wawili. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe, kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu ndoa ni mojawapo. Tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele. Mume atawacha wazazi wake na kuambatana na mkewe, wawe mwili moja, hawa tena si wawili. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe, kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu ndoa ni mojawapo. Tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele. Mtakatifu tangu Edeni, Mungu mwenyewe alianzisha pale Edeni. Yahitajika hekima kuitunza, itunze ndoa hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango mtakatifu
mwenyewe alianzisha pale Edeni. Yahitajika hekima kuitunza. Itunze ndoa hadi kifo kiwatenganishe. Orasikango maero ati mese etali y'abantu abagabulayi n'abaleka bonsi abo wabarikiwe na maisha ni baraka tele. Tunawaombea Mungu awabariki kwa ndoa yenu. Mungu wabariki wanapoingia, Mungu wabariki wanapoondoka.